yo soy Josefa y el día de hoy les voy a mostrar mi colección de slime, como dice acá en el título de acá abajo. Y bueno, este es mi primer, ¿cómo se llama? Mi primer video. Invito a que se suscriban. Bueno, vamos a ello. Ay, se me olvidó algo que también es de slime y funigumi, ¿ya? Bueno, este es mi primer slime. Es como... No es gelatinoso, todos piensan, a plena vista se ve gelatinoso, pero no. Es hecho con bórax. Y suena mucho y es como es morado, como plateado. Miren, déjenme que se enfoque. No se enfoca, pero bueno, ya. Es como en la cámara se ve más morado, pero es como más fucsia, más como rosado. Y bueno, este es muy lindo, muy lindo. Bueno, el siguiente es este. Es un morado. El que en la cámara no se ve bien morado, sino que se ve como un gris. Como un gris o algo distinto. Lo voy a dejar acá. Bueno. Es tamaño normal. Y este no se pega casi nada. Sino lo que más hace, se mueve, o sea, es muy rico. Porque suena muy, o sea, es como un tono más... Es que no, o sea, enfoca, pero como que no enfoca el color. Ya, pero no importa. Es como un tono así... como un tono morado, pero con... Era morado, pero como que le eché un poquitito de rosado y quedó así. Era muy lindo. Y quedó muy lindo. Bueno, el siguiente, el otro es este. Todos piensan que lo hice con maicena o harina, pero no. Es que le eché, miren, tiene funigumi y slime y agua y un poquitito de otro slime. Es porque, miren, yo lo hice y me había quedado como muy aguado, como una gelatina. Entonces no me gustó cómo quedó y no, como que lo quise cambiar. Entonces en la cámara se ve celeste, pero ya bueno, perdón. Entonces yo le eché un poco de funigumi y de otro slime para ver cómo se mejoró. Y se mejoró muchísimo. Este es uno de los más grandes que tengo. Uy, se me mueve la cámara. Es uno de los más grandes que tengo. En la cámara se ve como un celeste o azul, no sé, pero es calipso. Miren, suena muy rico. El siguiente es este. Me quedan con las manos con slime. Del anterior slime. Bueno, este slime, perdónenme. Uy, tengo algo acá. Se pegó algo. No importa. Este slime es como un verde. Se ve muy bien el color. Porque todos los otros colores se ven mal en la cámara. Pero bueno. Es verde y es como que se amasa mucho. Y este ha sido uno de los mejores que me ha quedado hoy. En todas las partes que o sea, en todo lo que me ha quedado son los mejores.
Y bueno, ahora vamos a comenzar con la colección de Funigomis. Bueno, este es una de mis Funigomis. Es rosada. Se ve blanca casi, pero es como un rosado. Como Miren, déjenme enfocar. Bien, ahí se ve como más el tono. Está muy bien. Párate de derecha, José, con la espalda. Espérame. Ahí. Ya. Entonces aquí estoy, perdón mi mamá. Ya, acá estoy como amasándolo. Amasándolo. Y es como, miren, si se estira es porque yo le eché agua y silicona y así quedó. Entonces por eso. Ya, este es el siguiente, que es un Funigumi que se ve bien brillante, es como un azul marino. Está muy rico. Pero en la cámara se ve como más claro, pero es como mucho más oscuro. O sea, es que en la cámara se ve como más fosforescente, o sea, como un azul rey, pero acá se ve como un azul agua. Como un azul en el sentido de agua, océano o mar. Este es como más duro y me lo compraron en una feria. El siguiente es este. Es Funigumi. Lo compraron también en una feria. Todos mis Funigumi me lo han comprado en una feria. O me los compran en algún mall, pero casi. Una vez me lo compraron en un mall, parece, no me acuerdo. Ya. Es muy rico. Se estira demasiado. Y es como un morado. Déjame enfocar. Es como un morado. Es que en la cámara se ve como un morado azulino, pero acá en vida real es como súper. Como un morado calipso. Y este también me lo compré en una feria. Lo repito. Bueno, el siguiente y el último es este, que es foamy moldeable. Este nunca había visto este, es como paquete o la forma de este paquete. Es muy raro encontrarlo, igual que... no, pero no importa. Es como muy raro encontrar este paquete. El típico es este paquete. O sea, siempre yo veo este paquete, pero casi nunca veo este. Pero parece que este es solamente de esas pelotitas. Bueno, ahora queda solamente abrirlo. Y bueno. Lo voy a sacar. Es muy rico, muy rico. Porque miren, oigan todo, miren. Y miren las pelotitas como parece como... Miren. Está muy rico. Ahí es como, es el mismo color que se ve en la cámara, como un celeste. Es un celeste de hecho. Y es muy rico la sensación de tocarlo. Pero este es como un slime con micro pelotitas. Y vi de esta misma marca, vi un slime como transparente, como el Clear Slime. Y era muy rico, pero no me lo compraron. Entonces porque ya me habían comprado este. Y bueno, ya he terminado mi colección de slime y Funigumis. La mayoría, o sea, son 4 slime y 4 Funigumis. Pero la mayoría de las Funigumis me la compraron en la feria. Y los slime, la mayoría yo los he hecho. Y bueno, espero que les haya gustado este video. Denle like, suscríbanse.
y comenten con todos sus amigos y repártanlo. Y dejen acá abajito en los comentarios qué video quieren, o sea, qué video quieren hacer para el próximo video. Ah, y un aviso. Yo no sé, les voy a avisar en otro video qué días voy a hacer videos y qué días no. ¿Ya? O sea, no sé, ponte. El viernes voy a hacer, yo creo que voy a hacer como el viernes y el domingo. No, el domingo no. El viernes y el sábado, no. Yo creo que el viernes y el sábado. Siempre yo creo que es. Sí, ya. Chao. Ah, no. Ay, sí, ya, chao.